uggwá beci pakdaman maiyafua. E pakdaman maiyafua ibá añí dui lainor boyan goijjóm de, ek lombor nomaz, dui lombor moutor sombonde. Tin añára ziyán cíz buzáiyum de aijja. Toi uggwá pakdaman maiyafua, nomazi maiyafua, forda gore de maiyafua, íbattú loi beci ocúk óiye. Ocúk óiye de, endilla ocúk óiye de, góror mazé dhaktor aní ba ocúd aní beci cikissá goijjé íbare, hás no. Zamai yó e nomazi tin cilla cáñti, kitabor mazé leké de. Hóde bouwottu zettót mazé biyaram bari zargói, hóde tuáñre eksára gorí ocúd goríbi. Zamai bou duizon ki. Zarar cómot mazé bouwe hóde, "Ó cámi, dui rakát nomaz fori." Honó zagar mazé honó maiyafua otóba morotfua, fuain mazé din durai do age. Honó morotfua otóba maiyafua honó zagar mazé zar, dui rakát nomaz fori zodi salatul hajat hoi nomaz fori neelile, onolla zodi ducmon onore mari félaibolla tíaile, ódde Allah inore ki gori dibo? Dilor mazé rahámot dháli dibo, one basi fariba. Nomaz fori neelile. Zamaire hóde, "Adoror cámi, dui rakát nomaz fori." Óite fare Allah tabaraka wa taalar feçor bútore zodi en biyaram de doliya, fattor biyaram óile, ofarecon diya foribo. Ofarecon de dole añálla hoctho óibo. Dui rakát zodi nomaz foille Allah pake hoctho nittu basaibo. E hoi dui rakát nomaz fori duizon neille. Zaire bole dhaktorore dahá gorí, amattú wafes aái zargói. Aiyér cómot asor azan di félaiye. Zamaire hóde, bibire hóde, "Tuñí iyót boiyó ni?" Añí hóde balek óiloti aij foijjonto honódin jomat torok no gorí. Balek óiloti añáttu honódin jomat torok no, jomator sáñte nomaz foijjí. Ó bibi, one iyór mazé boiyó duanor argalot, añí ke jomator sáñte nomaz fori. Nomaz fori aái baade one górot zai nomaz foijjó. En hoi nomaz foitto ki. Zaiyóre bouwore buwá gorai di diye, mazé zettót mazé manúic beci aza gorí, ente bole lori giyé. Lori giyé, amattor maiyafua ar rasta ót gorí no fare, egol di gilé foila bocil dibar no lager. In 500 bazar, 400 bazar gilé gol diyal no fa, beggíne dhuilla de. Igol ót gorí no fare. No faitte, no faitte, guitte, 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 bel golom golom óiye. Saát duggo bole hoóñijja duanot zai foóñssi. Hoóñijja bole sino na? Badi tano de. Dó hañsi fiça de illa. Yó foóñssi mottor ar galottú de hoódde, "Ó musolman, musolman bái, onor dhikká bái añáttu asé, añí rasta ót gorí no farir. Mogor añáttu beci búk laiggé, ar kessú hána tákile otóba ruti tákile kessú dóna añáre. Añí beinna lottú góttu bair ói giyí." Óde, hé. Ó hoóñijja íba hoódde, "Tottú toré zodi añí hána di dile ba nasta goráile, tottú añár loi burai gorá foribó." Ki gorá foribó bole? Burai. Kintu hoóñijja íba yó beci pak daman manúic, forikká gorédde, íbar át moza, theng moza, burka dekí íbattú beci gom laiggé. Hóde añí hána no háile háim de, ham gorí faittám no agi. Óde óde gúri zai iyót foóñssi. Eén goitte goitte mogoribor thaim ói giyé goi. Etór mazé maiyafuare tinbar foijjonto forikká goijjé, tinbar mazé zettór mazé maiyafua ó hoóñijja yián loi burai gorá foribó de, yián kobul no goré. E hoóñijjar duainna íba bole maiyafuallai rutir duanot zai, íbattú fet bóri de de ruti aní maiyafuare hábaiye, one iyót boiyón. Hábai dabai baade maiyafua hoódde, "Ó hoóñijja bái, onolla ki dua goittám?" Hoóñijja íba hoódde, "Añí tuáñre, tuáñr gór hoçé?" Hoódde, "Fólna Baluháli omuk zagat. Éçe berai diyum añí tuáñre." Hoódde, "Añí onolla ki dua goittám?" Etór mazé maiyafuare hoódde hoóñijjaye, "Ó maiyafua, One ekká Allaye dua goríba de, ar ekká Allaye jahannamot no de fán. One ekká dua goró. Onor dhikká zodi fordaman maiyafua, namazi maiyafuaye zodi Allaye dua goríle, añáttu acá lage de, onor duar zoriya Allah pake añáre jahannamot no diba. One ekká dua goró. Ar hoitam buli ki hoitam? One ar ekká ki Allah bana dibolla dua goró na. E hoitam holla. Allar hañsé dua goijjé, "Ó Allah, hoóijja ibáre duniyai edde, endilla duniyar oin edde jahannamor oinore háram gorí de. Duniyar oin jahannamor oin." En hoi zettót mazé ei maiyafua ibá dua goijjé, Allar hañsé fordaman maiyafua, namazi maiyafua ibá dua goijjé. Allah bóle dua yián en bábe kobul goijjé de. Hoóijja ibáttu age oinor thalar mazé doo dite arekkán luwa loi dóri doo yián oinor thalot diya foitto. Ehón bóle nize baze áte dóri gorom luwa iín oinor mazé di fare. Subhanallah. Allah pake duniyar oinottú jahannamor oinore uggwá fordaman maiyafuar duar zoriya Allah háram gorí di félaiye. Subhanallah. Etolla musolman báiyain, añárar maiyafuain beci namaz forer, dua goille, "Ó Allah, añár zamair háyat barai de, añárar rizikor mazé borkot de." E hoile, zedin maiyafua dua goijjé, edin zaibar cómot kidnap gorí dóri niye zamaire. Ore, hotá añí zamailla gorí dua goillám de, aijja dóri niye, zedin dua goijjé bóle edin dóri loi zargói. Dóri no zaibo né, tui nomaz foijjó de namaz no. Mogoribor namazor mazé tin rakaitta namaz forer de, sare hát fori gele. Yáni sare rakaitta namaz fora de tin rakát fori boi táki. Wajib torok goille sóida di no der. Foroz torok goille kiccú hoi no fare, dollor dollor sóida di di namaz forile. Ella namaz fori dua gorile Allah dua kobul no goribo. En bábe namaz fora foribo, ze namaz fori cíki cíki zani zani namaz fori, fordar sáte soliyóre zodi Allar hañsé dua magile, Allah yián Allar bondir dua, maiyafuar dua, morotfuar dua, Allah kobul goribo. Ei hísabe musolman báiyain ól, Allar poigambore zeéngori namaz foitto hoiye, eéngori cíki cíki fori, Allattú modot magile, Allah pake añára onoráre cánti dibo. Cánti doiya Allah, Allah. Cánti doiyar malik Allah ekzon bade honikka nai. Are cánti hote folanaye dibo de Allah. 80 lóti 8 bosór foijjonto hodin eni hóbor funilam. Ó bazi haji folana hote folana, omuk hóbor endilla hoiye, ATM endilla hoiye, Nurul Hok endilla, folana endilla hoiye, beci funir. Funat así, halot kessú no bodoler. Bodole ya no bodole honna, Allah, Allah bodolibo de, añárar amol saiyóre bodolibo de. Añára hono duniyar mazé táki ki faijjum né? No fari. No faijjum de tolla ruza añárar age accíl, ek mac ruza dóijji, accíl, asé né ruza? Furai giyé né asé? Furai giyé. Ó musolman báiyain ól, ruza accíl, zeén furai giyé, añára duniyar mazé accí, añára yó no tákiyum, añárattú yó duniyattú zagói foribo. Zaite hodin amol laibo, yián óilde bála amol. Bála amol gorí gile manúic ibálla kiyamotor maçor mazé nur bonibo. Imandar de yiánor dokument bonibo, dolil bonibo. Dolil dokument nur tákile manúic ibáttu jonnotot zaite báfan foribo. Tolla hás gorí musolman báiyain ól, Allah Kuranor mazé formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ande de manúic ól, tuáñra ekka Allare dhoro, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tuáñra no moijjó, musolman ói moro. No moriyó, musolman ói moro. Musolman bonite ki gora foribo? Namaz fora foribo, ruza dóra foribo, fordar sáte sola foribo. Iín beggín fa gile manúic ibá musolman bonibo. Musolman boni zodi morodde óile manúic ibá koboror mazé cánti faibo. Noóile cánti faito no, koboror mazé dufibo de manúic ibá. Ziyól hánar mazé manúic uggwá zodi hosúri faiyé de óile keén mara fán lage. Endilla ziyól hána yián. Ór mazé cánti faite bála amol laibo. Bála amol ín ki tóile? Namaz, dua, ruza, ín beggín fori dile koboror mazé cánti fai. Allah Kuranor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Zedún forani sis asé, foran loi soledde asé, sairthinga januar, duithinga, 40,000, zedún Allah pake mohlukat banaiye, un beggúnottú moutor fiyala fiya foribo. Moutor corbot, iba corbot bonite Allar ebadot gora foribo, Kuran mutabek sola foribo, hádis mutabek sola foribo. Toi iba moutor fiyala bonibo de, moutor corbot bonibo de, noóile iba zohor tita bonibo, zohor bonibo iba. Allar poigambore hádis corifot formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هازم اللذات الموت. Ó añár ummot ól, tuáñra moutor yadgari beci beci goró. Keén hoi? Añár dada mori giyói, añár baf mori gelgói, añí mori zaiyum gói. Eén hoi hoi moutor yadgari goró. Ze hone kiya moutor yadgari goribo, moutor dor tákibo, iba azan dile górot boi tái no faribo, duanot boi tái no faribo, ibattú hámaka mosjidot za foribo, namaz foribolla. Kiya? Moutor dor tákile. Moutor yadgari ze hone kiya goribo bóle, ze hone uggwá báiye moutor yadgari goribo, manúic ibattú bóle duniyar kúci moza ín beggín hári félaibo. Kúci no laibo ibattú duniyat. Zeton Allar ebadot no gore, eton gom no laibo. Namazi manúic hodún asé de hoilla fare na, gúm giyé, hoi azan der falla, gúm giyé azan der falla. Eén hoi songkuri de manúic ónore bóle kiyamotor morot Arcor sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. Allar rahmotor sáyar tole, ó namaz lla songkuri duwa, musolli dil lakkai de manúic ónore Arcor sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. Abar hono uggwá manúic zodi razar mitingot boicce de óile ibattú hotá gom lage, bro, tui añáre sinós na? Kiyá bro? Kene? Amar MP-r bóli hottó iddiya. Ó musolman bái, agar keén kúcir hotá, Allar rahmotor sáyar tole boi fari dile, ibattún keén kúci ówa foribo. E rahmotor sáyar tole añárattú zodi boito mone hoó de óile, ninna musolliyore dillan lotkai raká foribo. Baske musolli dil lotkai raká de hoile mane, muazzin sáb ibare gottí han fari gele indiya. Zehéttu taka zan de. Itara gottí fura fura din na ya. En hodún asé, bazo ki ar góror dhake, beggín góror dhake, mosjid ne hode imam sáb ettor gori kerat fora, añí gomottu tan hoi zai to. En ho hodún. Hodún dile no, azan hotte der, hotte der, en hoi talac gore. Bibire hode ar sóore dhai di, tattú tahajjud fora foribo. Endilla maincóre Allah benne kiyamotor maçor maze nizor fuaye sinno no dibo de, bibiye sinno no dibo. En taimor maze Allah pake manúic unore Arcor sáyar tole zaga dibo. Rahmotor sáyar tole Allah zaga dibo de, musolli dil lotkai raké de manúic unore. Etolla musolman bái enol, musolli manúic ól, zun bura buri toboligi bái enol asé, endilla hafeze Kuran ól asé, endilla manúic, itara namaz foribolla cesta gore diya. Bas ki ar hodún asé, itara namaz foribolla ki no gore, cesta no gore. Ó musolman bái enol, Allah Kuranot formar de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Tuáñra no moijjó, musolman ói moro, musolman ói zodi moro de óile toi tuáñrar dam tákibo. Koboror maze tuáñra cánti faiba de. Noóile koboror maze cánti faita no. Etolla musolman bái enol, hás gorí koboror maze cánti faite bála amol gora foribo. Indiyar maze ekkán zaga asé, Haidarabad hoi. Yar uttor dhákottú ekkán zagar maze bóle busal giyé. Busal gile manúicor gór báñgi zagói, maincór hainda báñgi zagói, faár báñgi zagói, eilla no diya, Bormar maze fúinno na? Keéngorí haindá de giyé ba, gór ma giyé deikkó na. Iín hoóde Allah naraz óile busali ba sole de. Saádde manúic ól góttu neeli neeli faná loibolla kissú faáror argol ói giyé goi. Endilla bilot neeli giyé bicí manúic. Ar hodún manúic bóle koborostánor dháke tíaiyé. Tíaiyé de somor mazé kobor bóle koborostán báñgi, át gorí báñgi fori giyé. Murda ókkol neillé. Zettór mazé musolman báiyain ól, koborostánottu zettór mazé murda ókkol neeli giyé goi, busala hótom ói giyé, kitabor mazé leké de. Saádde murda uggwá beddar húbuhú eddoilla gom. Bala. Eki. Zendilla dofon goráiye, endilla bola dode murda íba. Kualor mazé bóle ettór añcá uggwá fuka, modú fukar moto, engori uggwá kún mare, murda íba engori hórkot gore. Lore. Maincé saái roiyé. Hóde fuk íba engori kún marile mucá fán fuk. Hóde engori murda lore ká. Saái roiyé. Dórar ó maincé. Ar uggwá maiyafua bóle íntu aiyér. Maiyafua íba deikké, fuk uggwá kút marer, murda gure hórkot gorer. Asé mazé maiyafua íba bóle dola uggwá loiyé loi, engori fukor gaa sai maijjé, zibá kút marer fuk, modú fuk fán íba, maijjé mottor maiyafua íbare duñrai loi zai, ur ham mari, íbare uggwá maijjé bóle kút, íba dorot gori fori giyé. Dorfot, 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 dorfot. Ei gura mikká fukor kút maranor zoriya, hoor maranor zoriya, 3 din foijjonto bóle dorforai, dorforai accíl. 3 din bade maiyafua íba mara giya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saádde hodún bóle du, tobligi jamaat zar, era alem ókkol asé, háfeze Kuran asé, ódode murda íba lorer, kút marer lorer. Ítara hoódde ek kam gorí. Añára zodi íbare dola marile, añáraró mari félaibo. Hóde yiántu giya gorí. Sairó dhákottu boi, zune háfeze Kuran asé, únore hoódde tuáñra Yasin sura foró. Zunottu naki háfeze Kuran noi, Kul Huwallah Córif no aiyé de manúic asé na? Nai. Hóde tuáñra Kul Huwallah Córif foró. Yasin sura forer forer, kintu Kul Huwallah forer, zeto forer eto fuk íba cóñço ói zargói, zeto forer eto cóñço ói zargói. En goitte goitte Yasin sura sát mubin céc, Kul Huwallah céc. Íba tarare hoódde añí zeton Yasin sura céc no gorí, tuáñra eton Kul Huwallah forat táiba. Kul Huwallah Córif ó forer, Yasin sura ó forer, Yasin sura céc óiye mottor. Ó murda íbare azab gorí dua, fuk íba bóle ekku moto saf gorí mori giyé goi. Subhanallah. Ziyarot gorar mazé faida asé na? Ziyarotor fozilot. Ó musolman bái bondú ól, honó uggwá maincóttu zodi honó uggwá fuattú baf mara giyé, otóba maa mori giyé goi, honókiya zodi nizor maa bafor ziyarot goráibolla giyé de óile, Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من زار قبر أبويه أو أحدهما في كل جمعة غفر له. Poigambor formadde, ze honó uggwá Allar banda otóba Allar bandiye mori giyé de nizor maa bafor ziyarot goráibo, fottí din cúkkurbare baf mori gilé goi bafor koborot ziyarot goráibo, maa mori gilé goi maar koborot ziyarot goráibo de óile, ziyarot goráiye de íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zibáye ziyarot goráiye íbar guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Hoñttin? Cúkkurbare. Kiyá? Cúkkurbare ke hoiyé, tuñí sátta diya haz goríba. Cúkkurbar din ki nái? Haz nái. Edin zai boro din jumattún eri maa bafor koborot ziyarot goró. Ze honókiya baf mar koborot bóle ziyarot goráibo, goráiye de íbar guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ar ek maana leké de, ze honókiya nizor baf mar koborot ziyarot goráibo, zalla goráiye íbar guná maf gorí di. Allah pake kobororé jonnotor bagan banai dibo. Alhamdulillah. وكتب له برا. Dutiya nombor mazé Allar bonda zibáye nizor bafmar koboror ziyarot goráibo, íbare bóle Allaye gunáttun fak saf gorí félaibo. Alhamdulillah. Barrun bariyun, fak saf pobitro banai félaibo. Ei safot óile añára nizor bafmar ziyarot gorí faijjum né, incállah? Kul hu Allah no dile manúic táibo né? Koborostánar mazé zai ziyarot gorí de, Alhakumut Takasur, Kul hu Allah córif foriba, koborostánar dua foriba, bade bafmar lá kini gorí dua goriba, mari diyo ya. Nizor ló faida, nizor bafmar ló faida. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. No moijjó, musolman ói moro. Toi huzur, maiyafuain de ek hote, añára to koborostan zai no farir, foigambore mana goijje, góttu te ziyarot gorile háribo né? Ken háribo né? Honokiya nizor ma bafor lai uggwá sura fori diye góttu tai, otoba ek kótom Kuran Córif fori diye, Allaye bóle en hodún fírista raikké de, zune 1000 fuainde sóab Kuran foronne, bafmar lá ziyarot goronne, ín loi loi 1000 bafmar lá fataibo de. Endilla fírista hodún raikké. Hono uggwá fuaye zodi mijining bar, otoba gan sar, filim sar, bibinno zuwa kélar, zuwa kélar de zar fuaye zuwa kélar, ínor borat nizor bafma faibo, koboror mazé hosto táibo. Allahu Akbar. Etolla musolman bái bondú ól, ó musolmanor juwan ól, ei gori sokka kélar de, zuwa kélar de, ó bái, tor baf gelgoi koboror mazé, tor ma gelgoi, e zagattu giyegoi, ze bisanattu giyegoi, bisana iyanor mazé sokka kélar de, iyanor mazé mijiling marar de, iyanor mazé bibinno gan fúnar de, tottú yó zaga foribo. Tui tái no faribi ere. Etolla hás gorí musolman bái bondú ól, nizor bafmar ziyarot goraile nizor ló faida. Añára honikka tái faijjum né? No faijjum. Etolla nizor bafmar ziyarot goraile góttu tai íno bafma faibo. Uggwá maincóttu bóle fua no óite no óite bura hále uggwá fua óiye. Bura hále fua óiye de asé, íba Toi bura hále fua óiye, ónor baade feçor mazé óiye de duniyar no, óde kitabi hotá. Ottór mazé duniyar no óite bafottú bóle zamaittú en bafe biyaram ói giyégoi, íbattú ar duniyait táibo de acá hárai félaiye. Bibire hoódde aññí no basi. Aññí zodi mori gilé goi, Allar hókum, íba maiyafua ók otóba morotfua ók, morotfua óile thík asé, morotfua óile mok uggwá siyara loi añárar imam sábore gosá dis, zerfua óile gosá dis. Wosiyot goráiye, dui din baade manúic mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zettót mazé bái íba mara giyé, bibiye ó zamai wosiyot goráil dé, yián monot raái diyé, wosiyot yián falon gorá foribó. Hámaka. Fua bóle 6 mac foróiye. Ó baade fua íba moktob zaite homot 2.5 bosór laibo, no laibo? 6 mac edde 2.5 bosóre hoddúr óiye, 3 bosór hañsahañsi. Íba bóle nomaz dua kiccú no foitto. Uá dhuna mikká manúic eriya. Eilla hodún manúic nái, nomaz dua no forede manúic. Hé manúic íbare bóle nomaz no forede yiánor harone koboror mazé beci azab gorer. Azinna óite beluri foijjonto, beluri óite azinna foijjonto engori koboror mazé azab goribo. En uggwá bóle saf mosol goribo de ziba akora. Íbaye duniyar mazé uggwá niyot cólalit ekkán háil fata no táibo hoddé. Ek inci mor bisalu. Íbaye maribo de kut. En laibo hon lage. Allahu Akbar. Ín hébala hoto maribo de, gal lagai diyum de, noile matá lagai diyum de. Bout kiyá toiyar ói falla. Matá lagai diba de. Fainna fo hoille de, tuáñra bare bare gori daktar hána mazé borti gora fore. Etolla musolman bái bondú ól, ettór mazé ó fuaibo iye, ói baade 2.5 bosór óiye. Etodin Azahor mazé accíl, siyara gole gole huzurore gosái diyé. Hon huzurore? Imam sábore gosái diyé bái, ó imam sáb, ibár baf mara giyé, morotfua ibára. Allar hókum óile morotfua óiye. Nurani kaida eggúa loi huzurore gosái diyé. Añár fua bóle ekká cúndor gorí fonná foraiyó, añár zamaiye osiyot goráiye dé, one ekká bóle añár fuare cúndor gorí fonná foraitá, ibáre añí háfez banaibálla banailé, ibáre alem banaiyó. En hoi huzurore gosái diyé. Añára to yá fuain cúain moktobot dibálla hom cesta gorí. Huzur uggúa bari maijjé dé, "Héi, moulovi sáb, ibá hoçé tó aiccé dé, ibá sóo baijjé, añí hoi dum ri dil sai." Ín no goijjó. Ella goillé alemore zodi maribálla gilé, ítar zedún fuain asé, uggúa alem no óibo, ar beggún mosum ói zaibo dé, zuakhór boni zaibo. Musolman bái bondú ól, ettór mazé fua ibáre nurani kaidar cúruttu ki asé age? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá asé né? Onora no dekó nurani kaida. Ze hot gorí buana cílli. Ere yó Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá leká asé re. Fua ibá yó huzuror muge muge Bismillahir Rahmanir Rahim ibá foijjé. Fua ibá foijjé de, ze hone kiyá bóle Bismillahir Rahmanir Rahim ibá ekhelasor sáte foribo, Allah foijjé de ibár zibonor sógira guna maf gorí dibo bóle. Alhamdulillah. Bismillah beggúnottú aiyé né? Hone Bismillahir Rahmanir Rahim hoiba né? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ze hone kiyá foribo, maiyafuaye hoilé maiyafuar, morotfuaye hoilé morotfuar zibonor sógira guna maf gorí dibo, alhamdulillah. E ustador muge muge zettór mazé bismillah foijjé, Allah bóle fíristare hoó de, fírista, bismillah foijjé de ibár mazé Rahman asé, Rohim asé. Ó fírista ól, aziya Rahman edde Rohimor forikká soler duniyar mazé. Mori giyé de manúic ibáre 3 bosór foijjonto azab goijjó. Ibár biyaiya fuaye zettór mazé añí Rahman edde Rohimor nam loiyé, aziya ibáre kiyamot foijjonto koboror mazé azab gorí no faribá. Añí Allah tabaraka wa taalaye ibár fuar bismillah foronor zoriya kule zibonor guna maf gorí dilam. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fottí din sairé de babolla uggwá sura fori di faittá. Fottí din saitá bóli babolla ek fara Kuran fori di faittá. Fottí din saitá bóli endilla ki hoó 100 tosbí gorí babolla fathai di faittá. Baf mora giyé goi, maa yó mori giyé goi. Bibi ainno thík asé, bibir loi zettór mazé zibon gorér, baf mar hotá forai faiye. Ó musolmanor juwan ól, zetodin foijjonto tui baf mar yad gorí no rakíba, honodin duniyar mazé cántir sáte Allah no solaibo. Ze honó uggwá fua nizor baf mar ziyarot goráite zaibo, foila hañyor fore fore Allah bóle zibonor sógira guna maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ei hísabe faille fottí din, no faille fottí cukkurbare nizor baf mar ziyarot goráile nizor loi laf óibo, goráiye de íbar loi laf óibo, zalla goráiye íbar loi laf óibo. Bismillah foijjé mottor 3 bosór zagói asami, eggúa bismillah zoriya Allah pake nizor bafor kobor azab maf gorí diye. Etolla Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún prani sis asé, beggúnottú moutor fiyala fiya foribo. "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." Ze hono ke duniyar maze bála amol goribo, ei bála amolor sóab ín kiyamotor moidanor maze Allah furussa furussa dibo. Alhamdulillah, kiyamotor moidanor maze ful bafe sóab loibolla añárattú azzula ne ze forish dibo de. Ó mare, sim kador maze gile ekzonor fise 13 kezi dóri solfar, ere zodi 11 kezi dile gaibo, ma fise íte uçá ere ar 2-3 kezi hom ká. 11 kezi de, hoóre diba niki manager asé, ibare bisar dibolla zar. Ó musolman báiyain ól, tuáñr neki edde bodi mafibo de kiyamotor maçor mazé, eçe zodi nek amol no tákile ki loi zaiba? Hare bisar diba? Eçe to menejar no táibo. Ekku moto jahannamor fulice dóri, geçit dóri jahannamot di felaibo. Zodi duniyat iman amol saliha banai zai de óile, jonnotor zon fulic ól asé, menejar ókkol asé, Ridwanor fati asé, one dulal ói zafan tuáñre jonnotot nibo. Ki Kuranor mazé hoó né, dulal ói zafan nibo de, keén hoó né? Allahu Akbar. Kuranor mazé formadde Allah pake, ze hono bole manúic ól zettór mazé utottú neçaibo, utottú uggwá no neçá naki, fuk fossím neçá de? Utottú neçá fele. Neçá de somor mazé bole 70,000 firista aibo. Izrail alaihissalatu wassalamor fúañti ho házar firista? Ar kitabor mazé lekédde 6 lak firista aibo, 6 lak dóilla niyamot loi. Manúic íba zodi nekkar óile 6 lak dóilla niyamot loi aibo, 70,000 dóilla niyamot loi aibo. Sommanor sáte nibolla, ebbe sóolet buzói. Doktor Yunus accíl de ere. Ó Allah, 3 mail durottu óite loi, kalin bicá dilo giyé na? Íba zeddúr óite aiyé, íbare fulic ól tinot bade bade, eriyar focacon tiyai dibo izzotolla. E musolmanor juwan ól, musolmanor murobbi ól, tuñí zettór mane jonnotor focacon boniba, jonnotor giros boniba, ere duniyar ki no hoó, fulic óle dui át bade tiyai dibo. Endilla arannan gorí tuáñre endilla sommanor sáte jonnotot nibollai arannan gorí endilla ara defan, tiyara defan, engorí tiyaibo tuáñre jonnotot nibolla. Jonnotor koza bicá dibo. Ere uttú zaibolla azulan ne? Ere uttú zodi jonnotot zaibolla, jonnotor kozar uttú jonnotot zaibolla zodi arzu lage, dure nomaz fora foribo, musolman boniyore koborot za foribo. Jonnotor kozar uttú, jonnotor kalinor uttú jonnotot zaite mone hoó de. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Kiyamotor moidanor mazé Allar banda zune naki bála bála amol goribo, ítarare bála amol goroiyare kiyamotor moidanor mazé ful bafe ajor dibo, fursa fursa ajor dibo.